Selles saates räägime mesilaste kadumisest Ameerikas, Euroopas, Eestis, selle võimalikest põhjustest ja juhtunu parendamise võimalustest. Ühe mürgi koht ei jää tühjaks, täpselt nagu looduses, et kui mürgimajanduses tühja kohta ei sallita, et üks on ära keelatud, et siis rakendatakse mõnda teist. Öeldakse, et iga kolmas suutäis tuleb tänu mesilastele, tänu tolmeldamisele. Toksilisust mesilastele, nii et see probleem on olnud tõesti eelmisel sajandi keskel ka. Loodusliku tolmelda suhtes ei saa mingit metoodikat niivõrd lihtsalt kasutada, et nüüd on tuule suund või tuule tugevus. Meie teine teema on geenmuundatud mais, mida Euroopa Liit lubab hakata kasvatama. Nii et tegelikult küsimus geemoodest on suuresti nagu natuke üldisem küsimus, et millist põllumajandust me endale üldse tahame. Euroopas hääletada vastavalt. Nüüd on küsimus, mis me sellest vastu saime. Otsus, mille poolt hääletas ka Eesti. Saate kolmandas osas püüame teha kokkuvõtet maailmas Eestis praegu toimuva geopoliitilistest, isegi kosmopoliitilistest tagamaadest. Seda planeeti on administreerinud pikka aega niisugused jõud, kes on siin korda saatnud väga palju laastamistööd. Loomulikult kuulekate inimeste abiga.